Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакырадгьыл аҟны еидҵоу Урыстәылатәи арратә базазы 2010 шықәсазтәи аиқәшаҳаҭра аԥсахрақәа ралагаларазы Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аԥкаанӡа ашьақәырӷәӷәаразы адепутатцәа ирыдгалан. Жәлар реизараҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Дмитри Шамба иҳәеит ари азакәан апроект аиҭакрақәа аналагалаха, Аҟәатәи уаанӡа МВО, ПВО ҳәа изышьҭаз асанаториақәа официалла Урыстәылатәи арратә база «Асиа» иагәылхуп. Включается в перечень объектов дислокации, это узел связи, который расположен же на той же территории, это небольшая площадь, она не более там 2 соток, земельный участок, именно узел специальной военной связи, который все это время был расположен на территории санаториев. Ну, сами санатории исключаются из мест дислокации, и тем самым они не будут переданы в соответствии с соглашением российской стороне. Адепутатцәа ари азакәан апроект азы ргәаанагарақәа анырҳәа ашьҭахь, актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Анаҩс азакәанԥҵаҩцәа ахәаԥшит уаанӡатәи Жәлар реизара адепутат Вахтанг Гәаланӡиа изинмчрақәа заанаҵы аанкыларазы. Рыбжьы аҭара иалагаанӡа минуҭктәи ҿымҭрала дыргәаладыршәеит рколлега. Жәлар реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Фазилбеи Аҩӡба иҳәеит ари дара зегьы рзы ишхьаа дуу, аха азакәан ишаҳәо ала уи апроцедура мҩаԥгатәуп, иҳәеит Аҩӡба. Абри азҵаара абрахь ианалаҳҵоз, ижәдыруеит, ари азҵаара даараӡа имариаӡам, дадуслак ҳазегьы ҳзын даараӡа ихьанҭоу, игәхьааҳго зҵаароуп. Убри аҟынтәи абри азҵаара абас иаҭахуп анырҳәа, ҳара гәыԥҩык ҳганахьала аҭаацәа рахь адырра ҟаҳҵеит, ишырҳәо ала, ламысла, ԥсуа ҵасла. Аиашазын, даараӡа ихьанҭан ус аҳәара ауаҩԥсы ишьҭара, аха зегь акоуп иахьнеиз, даргьы ԥсуа ҵасла, ламысла аҭаацәа ааӡара бзиа измоу, аилкаара бзиа змоу, хымԥада ишақәнагаз ҳәа исыԥхьаӡоит, ирыдыркылеит. Анаҩс, маӡалатәи абжьыҭарала адепутатцәа Вахтанг Гәаланӡиа изинмчқәа заанаҵы иааныркылеит. Иҳәатәуп иара убасгьы жәабран 10 рзы Герман Каҷараа Тҟәарчал ахада ҿыц инапынҵақәа рынагӡара дышнагаз, убри азы адепутат инапынҵақәа рынагӡара аанкылатәын. Араҟагьы азакәанԥҵаҩцәа маӡалатәи абжьыҭарала Герман Каҷараа изинмчрақәа ааныркылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.